Owen Griffiths a finne yn craffu yn fanwl nawr ar rhan deheuol y brif gylch. Yn ni'n edrych ar yr adran ec, y Merlod Cymreig teip cob, y caseg wag neu'r adfarch 4 i 7 mlwydd oed. Cefn yn berchen i'r beirniad Alun Lewis i wedi wneud i benderfyniad Owen. Ie, yn wir. Dwi'n meddwl mai 8-7-2 sy'n gyda eiddo Glenn Ranson, Savoy, Pearly Queen. Hon wedi ennill yma yn y gorffennol. Yn y boles flwydd, dwi'n meddwl, blynydde yn ôl. Felly, merch, gellu haf brenin, a hafod yr ynys China Rose sy'n mynd ar wobr gyntaf, y nosbarth y caseg gweigion, neu adferch 4 i 7 mlwydd oed. Ysgwyd llaw yn dynodi bod na fuddugoliaeth wedi dod yn rhan deheuol y prif gylch gyda'r adran ec. Ar wobr gyntaf i'r dosbarth y caseg wag neu'r adferch 4 i 7 mlwydd oed yn mynd i Savoy, Pearly Queen ac yn eiddo i Mr Glenn Ranson, llon gyfrchedig gwresog iddyn nhw. Yn ail wedyn, eiddo Abi Gregory, Heaton, Lucky Charm, ac yn drydydd, mae gyda ni Clegg Ranger a Georgie Mitchell, Daicot Cymreig. So please support our sponsors and support us here at your worship. So we have the results in the first class day in the Welsh ponies of Crosside. The barren all getting 4 to 7 years old on which is 2, 3, 1, 2, 2, 2, and the first fancy year is 872. This is Mr. Glenn Ranson's Savoy Pearly Queen. So huge congratulations to you all in the first class of the day this morning. And the second prize goes to exhibit 859. This is Heaton with Jam, presented by Mrs. Abi Gregory. Third prize goes to 858. This is C. Ranger and Mr. BP Mitchell's Y cardiau a'r rhws glymeg coch yn dal i gael i dosbarthu. Ar diweddara i dderbyn y wobr gynta yw'r un ni'n gweld fan hyn, Savoy Pearly Queen, wedi ennill dosbarth y gaseg wag neu'r adfarch 4 i 7 mlwydd oed yn yr adran ec. 2 ar 10 yn y dosbarth, ond Savoy Pearly Queen yn eiddo i Mr Glenn Ranson a tha hi.